Helo, a diolch am glicio draw I weld y fideo yma ar fy sianel Crefftau Mae IG. Helo, heddi dwi yn cael fideo wedi wneud ohono fi yn paratoi fideo ar gyfer fy sianel. Mae IG o sianel George Boys wrth y camera yn dilyn fi rownd y paratoi'r fideos. Y peth cyntaf dwi'n wneud yw rhoi yr gamera bach dwi'n defnyddio ar ben tripod yn y parlwr o flaen y set gyffwrddus rwy'n eistedd ynddo I wneud yr fideo i'r camera. Fe allwch chi weld y gwybodaeth yn y blog am yr cyfarpa rwy'n defnyddio. Rwyf yn cael y camera dymud bach yn uchel I fi dreia cadw mhen lan pan fod fi'n siarad, os ro'n I yn peindio bod fi yn plygu mhen am lawr yn jogel. Rwy'n eistedd yn gyffwrddus ac yna dechrau siarad. Mae ymbell I blooper ble dwi'n mynd yn anghywir wrth gwrs, ac yn gorfod ail ddechrau a bethau, ond mae pethau'n dod yn weddol rhwydd nawr. Action. Mae'n y fus ti dros y gole'r camera. Na fe'r garden wedi wneud, fel ych chi'n gweld, un syml fach rhwydd yw I. Ond mae'n eitha pert dwi'n credu. Mae'r fideo ddim yn mynd I... Na, stop. Na, dwi'n stopo. Dwi jyst yn stop a ail ddechrau, lle cropo fe mas. Mae'r garden rwy'n mynd I wneud heddi yn un sy'n cael ei galw yn shaker card. Rwy'n aml yn gweithio ar fwy na un fideo ar y tro ac yn treial cael wneud yr fersiwn Cymraeg a'r Saesneg o'r darn dechrau a diwedd y fideo yn cael ei recordio'r un pryd. Mae ymbell I hint fach yn y fideo hon o'r rhai o'r pethau dwi yn ganol gweithio arnyn nhw ar y foment. But I'm going to show you how to make a quick and easy one today. I hope you like it. 2, 1, action. Of course there are more difficult ways to make a shaker card. Mae'r gyntaf I fi recordio'r fersiwnau Cymraeg a Saesneg o'r darnau sy'n mynd ar ddechrau a diwedd y fideos. Rwy'n yn newid yr tripod o amgylch fel bod y camera yn pwyntio am lawr a roed y coesau dyma bach yn byrrach a'i symud i'r gegin I weithio ar y crefftio wrth ffordd y gegin. Fe wnes I sylweddoli fod roed y camera yn edrych dros y ysgwydd yn meddwl yn aml bod y pen ar ysgwydd yn dod ymlaen mewn i'r golwg. Felly rwy'n yn rhoi y camera o blaen fi a troi'r fideo wedyn ar ôl wneud y recordiad yn y meddalwedd. Rwy'n casglu at ei gilydd beth rwy angen I wneud y prosiect. Chi'n lle gweld o dan y stand y camera a'r tripod fyna, mae pethau wedi casglu at rhywbeth rwy'n gweithio arno nawr ar gyfer fideo yn y dyfodol. Rwy'n wneud fideo bach cyflym I wneud yn siŵr bod y camera yn pwyntio lawr am y lle rwy'n gweithio arno. Rwy'n tynnu'r camera tuag ata fi, wneud yn siŵr fod y golau record mlaen cyn rhoi'r camera nôl a dechrau ar wneud pwy bynnag brosiect rwy'n gweithio arno. Shaker card mae'n digwydd fod fan hyn. Mod I yn defnyddio'r un camera bach a rwy'n bod yn defnyddio I dynnu lluniau ar gyfer y blog ys blynyddoedd mwyn wneud y fideos. Mae IG yn defnyddio ffôn symudol mwyn ffilmio fi yn wneud y gwaith fan hyn. Yn y clip yma, chi'n gallu gweld beth mae'r camera'n I weld cyn I fi wneud yr edit, y symud wrth wneud yn siŵr bod y camera'n ei le a pethau fel hynny, a mae'r llun wrth gwrs y ffordd anghywir hyd nes I fi wneud yr edit. A dyma'r un wedi fi wneud yr edit, wedi torri allan y darn ble rwy'n symud yr camera
a wedi troi e rownd fel bod e'n edrych fel ta fi yn edrych lawr. Mae un peth da am wneud ffilmio yn y gegin gyda'r camera'n pwyntio am lawr. Dydych chi ddim yn gweld yr holl annibendod sydd o amgylch fel ych chi'n galled yn y llun yma. Does ddim rhaid wneud unrhyw gymhenni cyn dechrau ffilmio, dim ond wneud yn siŵr bod un darn o'r ford yn glir. Ac ar ôl y recordio, symud y ffilmiau i'r gliniadur a'i fewn i'r meddalwedd rocsio fideo wef. Gewch wybodaeth am hwn yn y blog. Mae'r cysylltiad yn yr wybodaeth, felly plis ewch draw i cael golwg ar hwnnw. Fan hyn, rwy'n gwneud y voice over. Mae swnio'n posh iawn, ond rhywbeth digon rhwydd jyst siarad mewn i meicroffon yr gliniadur rwy'n wneud. A dyma i chi cipalwg cyflym ar 2 brosiect rwy wedi bod yn gweithio arno fydd yn dod allan fel fideos cymbo hir.